Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu nedavno je promovisana knjiga Neuromarketing, razumijevanje potrošača autora Nikole Gluhovića u izdanju Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. Profesor Gluhović je sa nama. Dobar dan i dobrodošli u Ljetne razgovore. Dobar dan. Evo, gospodine Gluhoviću, po samom naslovu ove knjige Neuromarketing, razumijevanje potrošača, zaključujemo da bi moglo ovo da bude i obavezno štivo za studente, ali svakako i za privrednike koji prate aktuelne trendove u oblasti marketinga. Recite nam, šta je to što moramo znati na ovu temu? Pa jeste, knjiga je rezultat mog višegodišnjeg prikupljanja, istraživanja, sagledavanja građe na ovu temu. Knjiga će jednim dijelom biti namijenjena za studente, prvenstveno master studija. Ono što je nekako važno ovom prilikom istaći jeste zapravo da neuromarketing predstavlja, ajde da kažemo, recentne trendove u marketinškoj koncepciji. Ona prije svega treba da ponudi jedan novi pristup marketinškoj koncepciji u smislu jednog potpunijeg sagledavanja, ali i razumijevanja ponašanja potrošača. Jer opšte poznata je činjenica da ljudi mnogo više znaju nego što razumiju. Tako isto može se primijeniti i za potrošače. Potrošač je uvijek nepoznanica u ekonomskim tokovima, u ekonomskom životu je vrlo važan i često pojedini autori kažu da predstavlja veličanstvo, dakle, prosto zato što potrošači vrednuju uspjeh ili neuspjeh preduzeća. Ono što je se pokazalo jeste da konvencionalne metode istraživanja ponašanja potrošača ipak ne mogu da napredno sagledaju i da dovoljno razumiju ponašanje potrošača, odnosno njihov način donošenja odluka. Koliko smo danas spremni da prihvatamo i pratimo te trendove savremene? Pa, to su nužne stvari. Uglavnom, ono što je bitno kazati, u istraživanjima uvijek morate da pratite nove trendove. Međutim, činjenica je da uglavnom fundamentalna istraživanja su vezana za razvijene zemlje. Za zemlje koje predstavljaju, ajde da kažemo, centar nekakvog tog kapitalizma. Sa jedne strane, ono što je bitno za nas kazati jeste da, pazite, i na našim prostorima postoje određene marketinške agencije koje su se za pojedine segmente neuromarketinškog istraživanja specijalizovane. Dakle, to nije nikakva stvar pomodarstva, već je to stvar nasušne potrebe, dakle, za jednim, ja bih rekao, ipak boljim sagledavanjem ponašanja potrošača. Dakle, nešto objektivnim, nikada ne može biti dovoljno objektivno, ali ono što je važno kazati jeste da prosto, ajde da kažemo, te konvencionalne metode istraživanja ponašanja potrošača, koje se temelje na metodima posmatranja i ispitivanja, nikada ne mogu egzaktno i nikada ne mogu potpuno tačno predvidjeti ponašanje i uvijek u sebi imaju dozu spekulativnog karaktera. Sad, zašto je to tako? Pa koliko god poznajete potrošača, ne možete ga dovoljno poznati, čak i pojedinac ne može dovoljno spoznati samoga sebe, jer često donosi određene poslovne odluke koji ni sam u datom trenutku nije dovoljno svjestan. Profesore, hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala lijepo i vama. Ja ću samo za kraj da dodam da knjigu Neuromarketing, razumijevanje potrošača možete naći u svim knjižarama Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. A mi ćemo sada slikom do Olimpijske ljepotice Jahorina, gdje nas očekuje kolegica Jovana.